Gotwara omochumbe ontang'anerete, omochumbe naende ore echairman y'ekiama kiane, nere ogosaini chibesa chi'omosara one nachire, igo rero nimaete ng'a ngocha ara aa, inche nare gocha gopanga abanto, lakini omochairman one gachire aa, bono nimanyete ng'a mbuya tore. Engaki nkorangeretie omweshimiwa Vincent Kemosi, asante kwa kutuletea rambirambi yako. God bless you. Asante sana abanto baminto, inche ngocha ande aa botambe, rero tairora ritang'ani, naende obokong'u buna obo, tiga twaikerana erinde egere twae efamiri pole. Eh, omochumba narenge ng'umbu aria, ah, ng'umbu aria kiabira aria omokonge, lakini eh, pole yao njaika, omosike Ken nareta pole yao, Lakini ontebi ng'a bono in the absence y'omokutano oyo naye ore acting MP. Aria bono inche narenge acting, acting MP. Onye ndiri obora onango naende netangasa inche acting MP buna mo, morarateba. Lakini rero noore. Ekero ore onto oyo acting, ekero ore ororo naye ore substantive. Naende gwatoka ebinto ebi bionsi. Omanyete abanto aba nabang'aini chichwene, rero baenderete kobeka amagisi. Steve Mogaka Kemosia, aba babekire atano ayao naende babekire atano ayane. Ng'umbu aria babeka atano ayane kwanyora zero. Igo bono ika abanto ang'e. The cardinal responsibility, the cardinal calling y'omochumbe nogotoka ase abanto bare ang'e, taibo igo? Naende gwaikire kwabasera, inche ngokomenta ande ganto gake iga, erinde egere baikaranse basere bonsi pi iga iga. Chibesa chionsi buna aye obwate, ngokoa ande ganto gake aye bono igo okobasera bonsi pi, taibo igo? Lakini ebesa eria gwateba ng'a tokobanacha, itwansete kobanacha, riria mwasoete na Sabina Chege mogatantania ekiama, mokarika rirube. Rero toikorwa nonya neshiringi ase ebati. Otakorika mambia erinde twanse gokonacha erinde egene nari ndache ndetere abanto aa. Tari boigo? Igo bono besa nchiyo, omochumba aye toe chibesa orore buna togokora egasi eyio. Lakini rende, pa korwa bono iga mpaka next year, gokobwatisi tore pi emeroberi eye y'egasi. Tokobwatisi pi mpaka next year 2027. Amagisi gakobekwa gakobucha onye gokonyora amange. Inche omotang'ani goteba ng'a omochumba onyore amagisi amange tomobwatisi agende emiaka ende etano. Ayane gakobucha naende tochi kongambia ebina nainche otebe ng'a Kemosi naye kore emeroberio yao. Tari boigo? Ee. Naende bono omochumba omaete eserekari eria twarosetie inche bagacha bakang'aka etege. Naye ore ime, tiga bakoe amagenderero. Ebinto biria gwatebete niumane, niumane, mwaigwete na niumane? Niumane eria gwatebete ere West Mugirango 9 billion, nachia korigereria esimi yane, teiyo nonya na eshiringi, niumane teiyo. 9 billion eria teiyo, bono aye totebia niumane eria ere ororo. Gento gete 5 billion, gento gete 1 billion, gento gete 2 billion, tochiake iga iga togochia noo chire togoakere chinkobi ogende motwe. Tari boigo? Igo bono ngokobwatisi tore. Lakini eserekari eria bono batebie Kemosi nomonto omoke sana, batige kominyokia. Ewiki eria gwatebete ng'a ecriminal kebwatwe, inche tai criminal. Abanto baria tiga ngotebie omochumbe, naende ogende bunge okwane Jumaine. Chu ewiki eria Jumatano kinde bwone narire obokima na abaibori bane, inkoigwa omonto gagokong'onta iga. Ngachia koigora abasikari barenga ishirini, ikomi babwate chibunduki, ikomi babwate chipengu. Nkobaboria abanto mwaigwa baiba mwate kobwatia? Ng'a aya naye twate kobwata. Inkobaboria omonto oyomo ne chibunduki ikomi ne chipengu ishirini, bantebia togende gochia ao twerese. Togaika police station. Inkobaboria rende amagoso ane narai? Ng'a aya mogaso nkwarorekana sironga kogosera abanto. Nkabatebia egasi yane West Mugirango eye nogosera abanto rioka rioka. Naende buna mwambwatire iga, nainwe nkobasera ande. Ntige timbasera? Bateba ng'a aya gaki tosere. Naende nkabasera bonsi pi. Na abanto barengeo bonsi pi ngakora ki? Ngasera. Bono gosera abanto nogobuna richiko. Bono buna nkoa omochumba agento ekama etani abasere igo nagosire. Bas, bono aye bakanie ebinto buna ebio. Naye bikonya gosareria omosike oria emeremo. Inche nomonto omoke pi, tagwenereti kominyokia. Lakini rende, ase bono buna obogambi bwamobereire kemberera iga, nkomominyoki tore omosike oria, nkomominyoki tore omwaka onde gegoika, tobeke omosike oito Fred Okengo Matiang'i abe epresident. Mbarenga mogosabera Fred Okengo Matiang'i? Mbarenga mwatebire si mogaka abwati si Fred Okengo Matiang'i? Ekiama eke kiao nde tiga ngoteire ero ase abanto aba. Oiche gocha ekiama eke, nabo ndamue ngotigere koa etiketi obori. Nabo ngotiga, tingomotigera? Omosike oyo aracha tokomoa two term, lakini onye toigocha, omochumbe kwabere one term. Ase ayio amange abanto baminto, tiga totebe pole ase efamiri, Omonene tiga abasesenie, na inche natoma pole yane gocha ase omochie oyo, naende abang'ina aba magokoro nabarobwo naende nkobaandekera omonto chilifu chilifu isano, na abanto baria b'amachuma nkobaande gento geke, na omochumbe nere nkomotigera ande gento geke, aye omochumbe nkogotigera ande gento geke, siringi elifu sarasini. Menta chiria niumane sera abanto aba bonsi pi.